Hey, yabona uPhanyaza sizomvuma. Sizomvuma ukuthi inkunzi uPhanyaza. Indlela kwate ngayo Helen Zille ayi. Ayizwile ngiphanyaza, ayizwa mshini ngiphanyaza. Ukwate uyafa uZille lapha khona. I-ANC ne-DA banezingxoxo zokusebenzisana komasipala. Kusho ukuthi na i-DA ne-ANC bane bayaplana ama strategies ukuthi bazosebenzisana kanjani after ama local elections. So bona sebengaphambili, so bazoya ama elections beyinto eyi-one. Ivotele ANC, ivotele DA, DA ANC, so bo best bomba, so ukwazi ukubahlukanisa, so abahlukani, bayinto eyi-one njengoba besebenza. Sibabona ukuthi babambisene kwi-national level, so baplana ukubambisana ngoku komasipala, ukusebenzisana komasipala. So ke ngoku ime yase-DA le ikhutshweyo eTshwane, uBrink, uHelen Zille ufuna abuyele esikhundleni and ufuna i-ANC, ubuholi baseGauteng busupporte i-DA, kubuyiselwe la meya. UPhanyaza ube kwacaca ukuthi yena uzosebenza no-Action SA, babeke asupport Action SA, bazobeka imeya from Action SA, uNasiphi Moya. Uthi uHelen Zille akhupha incwadi ukuthi na yena kuyingxoxo benazo ne-ANC ukuthi bazosebenzisana komasipala, uyaphuma. Isizathu uPhanyaza Lesufi, yabo. So ndiyasola uba noba indlela into ebembizelayo yena kwaPhanyaza izolo ANC ibifuna nje ukumxela ukuthi na mangaphikisani no commander in chief, so makavote ne-DA. So uPhanyaza ndiyabona uba khange ayingene loo nto leyo. Siyazi ke ukuthi na ANC ne-DA kulamalanga nje banga bayinto eyi-one. Siyazi uba noCyril Ramaphosa ispeech usibhalwa i-DA, nepolisi futhi asebenza phezu kwazo uzithatha kwi-DA, uhamba straight phezu kwepolisi ze-DA. So uPhanyaza ngoku hayi, ushona le, akayile. Uthi uGogo siyale, ucommander in chief we-ANC, uHelen Zille, uthi kuyiwa le. Hayi, yena uPhanyaza uhamba ngeyakhe. Laba bafana bamphanyaza inkunzi. Hayi, uPhanyaza, yabona uPhanyaza, hayi, mina ngiyamvuma uPhanyaza, ngiyamvuma. So ezo ngxoxo ezo ze-ANC bezikhona phakathi ANC ne-DA, iphumile i-DA kuzo ukuthi bazosebenzisana komasipala. Asiyazi uba iyozela nkomoni. UPhanyaza umile uyosupport Action SA, uZille uthukuthele. Andazi, asazi bafethu, siyobona, siyobona bathukuthele laba khona ofikile Mbalulo ba uPhanyaza Lesufi akayingeni indaba kaHelen Zille. Singeva ke sekuthiwa uPhanyaza Lesufi ulandwa ngama-Hawks, ngoba siyasazi la sika Ramaphosa, siyasazi bakupenda bakupenda ngebrush le corruption. Phanyaza bendoda bhuti, qina nje, ume njalo bhuti.